Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiele ich wieder The Hunter Classic auf Hirschfelden. Ja, genau, Hirschfelden. Ja, hier hat's grad wieder gecallt, und zwar das nächste Reh ist im Anmarsch. Und zwar ein Bock. Das ist hier heute sehr rotwildlastig. Ich habe noch nicht einen Fuchs oder Wildschwein gecallt heute. Das hat man hier auch selten. Normalerweise bei so einer Ansitzjagd hier, da kriegt man alles zusammen. Da kommt er, da kommt er. Der hat's wohl nicht so eilig, ne? Komm du mal zu Onkel Harm. Ruhig doch ein bisschen näher. Pass auf, gleich sputet der los. Und dann kommt man da wieder nicht gegen an. Er scheint was vorsichtiger zu sein. Ah, jetzt. Na komm, noch ein bisschen näher. Oh, Spock, du scheinst doch noch was zu tun zu kriegen jetzt. Nein, nicht auch. Sehr schön. Ey, Hund, du bist grad vom Himmel gefallen. Ich hab das gesehen. Nee, so. Lunge Herz. Sehr schön. 144. Noch ein. Was sehe ich da hinten? Ein Stein. Was, Spock? Wie geht's? Der hatte noch nicht viel zu tun, der Gute heute. So hineinspaziert. Wo büst du? Ja, so. Das war der. Es geht weiter beim nächsten Call. Bis gleich. Ja, hallo, ich bin's wieder. Leute, es ist soweit. Mein erster Keiler hat gerade gecallt. Ich bin begeistert. Und zwar da hinten weg. Jetzt hoffe ich, der ist noch da. Ich musste gerade wieder gecallt, hat ans Telefon. Aber es ist Sonnenuntergang, dann kommen die. Wenn ich jetzt noch ein, zwei Keiler schießen könnte. Ich muss noch mal so eine Jagd machen und dann morgens um 5 anfangen. Hoffentlich kommt er noch. Hoffentlich ist er nicht zu weit weg. Hoffentlich ist das die Sau, die mich da im ersten Teil da platt gemacht hat. Die Sonne geht so langsam unter. Was haben wir denn für eine Uhrzeit jetzt? 16:26 Uhr. Wir haben noch 2 Stunden. Bis 19 Uhr können wir. Vielleicht ist es ja auch eine ganze Rotte. Das wär schön. Ah. Neue Spur gefunden. Aha, noch ein Keiler. Zwei Keiler. Der muss doch irgendwo auf dem Wall sein. Da kommt er. 420 bis 930 noch vor. Schau doch mal die Hauer an. Haare, Jacke. 27 Meter. Boah, der kriegt jetzt voll einen auf die Zwölf. Hoffe, dat funktioneert. Ja. So, jetzt mal abwarten, ob de annere Keiler noch kummt. Dat is ja immer dat Schöne bi den Swien, ne? Dor kann man mal, wenn ik de Waffe mal hoochnehm, dor kann man de veer Zielpunkte man eenfach schöön mittig op den Kopp von Swien leggen un afdrücken bi 20 Meter. Funktioneert immer. Komisch, hier is es noch so hell. In der Richtung scheint es dunkel zu werden, ne? Dor kummt he. Dor kummt he, dor kummt he, dor kummt he. He kummt. Oh, dat is aver keen Keiler, sonnern 'ne 'Ne Bagge. Noch en beten neger. Jetzt schiebt he. Jetzt schiebt he. So. Schade. Ik hoff ja jetzt, dat he nich so wiet löppt. In de Richtung dor. Aver dat warrt wat för Mister Spock. So. Dor mööt wi ok hinterher, bevör 't dunkel warrt. So. Wirbelsäule Mitte, Wirbelsäule hinten. 800er. Oh. Na. So, un denn schull hier jetzt aver noch en Spoor ween. Körper. Ah. Wenn de man schon leevt. Ja, noch. So, Spocki, denn man Gas. Du sallst nich mit irgendwelche Strohballen smusen. Wull noch mien Swien wiederfinnen, bitte. Flüchten. Oh, en Hirsch. Aver dor heff ik jetzt keen Tiet för. Jetzt is dat Swien dran. Wir haben wieder einen Kreis. Das bedeutet, er ist in der Nähe. Ah, der Kreis wächst, der flüchtet noch. Der flüchtet noch. Mal gucken, vielleicht können wir ihn gleich sehen hier. Kreis ist weg. Bock? Aha. Oder er ist tot. Tot wohl noch nicht, ne? Da ist es geflüchtet. Ach nee, das war ein Reh. Warte mal. Ja, da war ein Hirsch, Entschuldigung. Da läuft ein Schwein. Da ist noch ein Schwein. Vielleicht kommt meine Sau ja schon wieder zurück. Kommt ja hin und wieder tatsächlich vor. Wo hängt der denn jetzt? Wo ist Bock? Oh Gott. Guckt euch mal an, wo der Hund ist. Der ist schon im Wasser. Krieg ich den von hier? Das ist auch ein Keiler. Ich glaube, Spock hat ihn gefunden. Kann ich Spock auch auf der Karte sehen? Geradeaus ins Wasser. Dor mutt ik mal en Punkt hensetten. Irgendwo dor so is Bock. Jo, de bellt schon. Kumm mal en beten neger. Wacht mal, ik mutt mal even wat. So. Ik meen, Spock ganz leise bellen to hören. Mann, warum kummt dat Swien jetzt nich in? Dor kummt he wedder. Wenn ik mi hier henlegg, seh ik den denn noch? Ja. 89 Meter. Dat is mi jetzt egal. Slechter Schuss. Ah, jetzt kummt de Hund wedder angerannt. Wo kummst du denn jetzt so snell her? Hier, du kannst gleich den nächsten suchen. Wi dürfen bloß den einen nich vergessen. Körpertreffer. Flüchten. Daneben geschossen. Oh, hier bün ik bi mien Gänsen. Ah, seht ihr das? Wie veel Gänse da gesessen haben? Ach du Scheiße, nee. Aver dor heff ik nu ja leider överhaupt kene Tiet för. Ik geev mal en beten Gas. Ik kaam. Ja, is ja man goot. Pick up. So. 545, voll een in Schädel. Also disse Schädelschießerei, ik glööv, dat kann ik mi schon langsam afgewöhnen. So, jetzt den einen noch, even gucken, ob wi den noch finnen. Da? Nee. Stopp, maak mi nich miene Munition natt. Na, ik glööv, dat süht nich so slecht ut, den to finnen, oder? Wi hoffen, dat ik noch 'ne veerte. Hier weer doch wat. Hier is ok wat. Ik söök en angeschossenes Swien. Dat is schon en olle Spoor. Flüchtet. Ach so, dat kann dat ene wat. Wo is mien Zelt? Dor mööt wi noch mal von vörn anfangen. De bruken wi gor nich. Ik bün ja hier irgendwo opgehöört. Machen wir mal einfach da weiter, wo wir Schluss gemacht haben. Ik krieg jetzt gliek wieder 'ne Fußspur, ne? Un denn kann Spock noch mal anfangen. Flüchten. Spock, hier. Spock sagt, hab ich schon gefunden, mach ich nicht weiter. Aha. Da muss ich selber. 16. Flüchten. Aber nicht in diese Richtung. Ziehen. Flüchten. Jetzt schon wieder ziehen. Sehr verdächtig alles. Ziehen. Flüchten. Ah. Flüchten. Hier, Spock, willst du nicht noch mal versuchen? Nee, will er nicht. Einmal gefunden, hat er keinen Bock mehr drauf. Jetzt sicher wieder ziehen. Jo. Ziehen, Körper. Hier. Ah, hab ich jetzt Schwein gehabt. Jetzt nicht treiben, Hund muss sich konzentrieren. Spock, hier warst du vorhin ja schon mal. Du hast gebellt, glaub ich. Ik geh to annern Siet röver. Aver dor kaam ik doch jetzt nich hen. Ah, de Hund hett mi jetzt. Ah, hier kaam ik röver. Jetzt is 't duster. So langsam. Asbach, wo willst du mit mir hen? Ik mutt Pause maken. So, weiter geht's. Bock bringt mi jetzt mitten in't Schweineparadies hier, wa? Aver ik will jetzt eerst de ene Sau finnen, de Backen hier. Ik befürchte nur fast, de is noch gor nich doot. Denn hett Spock vörher nich gebellt, wie ik dat sagte. Jetzt zieht auch noch Nebel auf. Hier seht ihr, da steht ein Reh. Du Spock, wo bringt das Schwein uns hin? So, das Reh ist weg. Ja. Ziehen. Ik zieh denn jetzt ok mal langsam. Ziemlich unübersichtliche Gegend hier. Schwein wird langsamer, die Spuren werden, Fährten werden enger hier. Behaupte ich jetzt mal einfach zu sagen. Hier is es doch. 16 Meter, Schulterblatt. Ah. 26 Minuten. Nee. Sehr schön. Wo muss ik denn jetzt wieder hin? Ach, das geht noch. Ja, liebe Leute, ich gehe mal wieder zurück Richtung meinem Zelt und wir sehen uns im nächsten Teil. Wenn denn jetzt noch einer kommt. Aber ich glaube schon. Einen machen wir noch. Bis dann. Winke.